İşğal nezareti altında olğan Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi Bağçasarayda çarşenbe künü tutıp alınğan altı qırımtatarnı eki ayğa apis etti. Bunıñ aqqında advokat Emil Kurbedinov bildire. Onıñ sözlerine köre, tutulğan insanlar qırımtatar milliy areketiniñ faalleridir, esasen Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azaları ola. Mahkeme binasında üç yüzden ziyade insan olarğa qol tutmağa keldi. Hatırlatam, çarşenbe künü sabası FSB hadimleri yarımadada tintüvlerni keçirdi ve 15 qırımtatarnı tutıp aldı. Olarnıñ arasında olayatqan adiselerni videoğa çıqarmağa tırışqan doquz faalli. Aqşam olarğa 1500 dollar miqdarında para cezasını berip yolladılar. Tintüvge oğrağan altı insannı Hizb ut-Tahrir İslâm teşkilâtına alâqası olğanında qabaatlaylar. Teşkilât Rusiyede terroristik olıp sayıla. Uquq qoruyıcılarnıñ fikrine köre, böyleliknen Qırımnıñ işğalci akimiyeti Rusiyeniñ yarımada zaptına qarşı çıqqanlar ile küreşmege tırışa. Ukraina Tış işler nazirligi halqara toplulıqnı Qırım sakinleriniñ aq ve serbestligini qorumağa çağıra.